Hello, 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 my people. How una dey? What is happening? Oh, yes, so I don come, oh, I don come, oh, with another level. I don come with another level. Yes, so I know say my people go dey say, "Ah, ah, wetin dey do Esther? What is wrong with Esther?" Nothing dey wrong with me, oh, nothing dey sup. You see, I just come say make I tell una say we don dey another level now. Yes, so na this level we dey now. I say make we go back to our mother's language. That thing, that language wey we sabi. You understand? We fit chew am like chopstick. You know that kind thing now. No be all this sweet, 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 sweet wey we dey do, wey we dey make mistake anyhow, we dey bite our tongue, we dey form. You understand? You know say when we dey speak this pidgin wey I dey speak so, belle dey sweet person. I don't know if e dey sweet una, but me, na im dey sweet me pass o. And I come come across this pidgin Bible. You understand? So I look for am, but na the New Testament only na I see for now. You understand? See am. The Holy Pidgin Bible, my people. You see this Bible? This Bible, make una try, make una get am. But for the meantime, I say make I dey share am with una, because as me I dey read this Bible, I dey understand wetin dem dey try to talk. You understand? More than wetin dem dey talk with the English Bible. You know say English no be our language. Na dem come teach us ni. You understand? Dem come teach us the English, and we dey try our best now. You know, wetin no be your own, no be your own. You no fit dey perfect like the people wey get the language. But you see this one, ah, we fit perfect like wetin you fit call am. I no see wetin to take use, but this one, e dey very, very understandable. You understand? Na wetin we know now. So when you read am, you dey understand wetin dem dey try talk. So me, I don dey read am for some time. I come say to, e good make I share am with my people. So make we change level from English speaking, when we enter our own major language, and make we read this book of the Bible. You understand? In the language make we understand. You understand? Now I say make I come tell una wetin dey sup o. Make I tell una wetin go dey happen from now henceforth. Na wetin we go dey do now be this. So in every video make I go bring come, we go dey read one one chapter of the Bible. Okay, so we go start am from Matthew chapter 1. We go read wetin Matthew chapter 1 dey talk. You understand? In the language make we understand. This our ogbonge, ogbonge, ogbonge pidgin English. You understand? So I say make I come let una know wetin dey sup. Make I let una know the new level. See as I dey talk, anything dey sweet my belle. If e dey sweet una belle, make una comment for the comment section. So my body go dey sweet me well well. I go prepare wella wella. You understand? So make una comment for the comment section. Make una tell me whether una buy this idea or not. If una like am, make una tell me, make una give me thumbs up. And for those who may just dey see my channel for the first time, this channel don dey for long o, but you know now, we just say make we change small. Nothing change o, na just the language na change. Na just the language na change. The words of encouragement still dey come, and the Bible reading now na another addition to am now. We no dey read Bible before, but now, we go dey read this thing every time. We go dey read this Bible, the book of God. Make we know wetin God dey tell us. Make we understand am well well. You know say with this other English Bible, no be every word we understand. No be everything we understand, and some people go just come dey explain something for us. As we no understand wetin the grammar kukuma be, we go take am now. We go understand, we go take am as dem take explain am for us. But this one, dem don break everything, as in the pieces am, pieces am. Ah, The pieces am, my people. E dey very understandable. Na say make I come tell you now. Say make we read this thing together so we go understand the Bible together. You know say at times to read the English Bible, at times dey do me say as if I dey read story. I no dey understand some things, I no dey understand some words. But as I dey read this one, my understanding just dey open. I say, eh, so na wetin this part of the Bible dey talk. Oh, na wetin this chapter dey talk. Oh, na wetin this verse of the Bible mean be this. Ah, my people, we go read am together. Yes, so when una dey see me next again, na say we don start to dey read the book of Matthew chapter 1. We go dey read am chapter by chapter, whether e long o, whether e short o, na so we go read am. Okay? Yeah. All right, so I'll see una again for my next video. Okay, now bye bye o.